Dan geupeugah teuk, soe mantong nyang ingin dunia kamoe jok, soe ingin akhirat juga akan kamoe jok. Meunyoe ingin mandua juga akan kamoe jok. Karena geupeugah, "Faman aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Ha. Beutôi. Soe nyang tem beulajar ilmu meurumpok dunia. Soe nyang tem beulajar ilmu meurumpok akhirat. Soe nyang tem beulajar ilmu dunia dan akhirat. Ingin meurumpok dunia dan akhirat, bahagia dunia akhirat, ilmu. Ha. Kiban makna donya? Angkeu donya ék taatô lé tanyoe, kon donya atô tanyoe. Tapi na goe ureueng beuet-beuet tapi gasien cit, hana jiatô lé donya walaupun nyang gasien. Ureueng beuet-beuet geujok keukayaan lé Allah Taala, hana jiatô lé keukayaan, teutap gobnyan tukang atô keukayaan. Nabi Muhammad geujok lé Allah Taala dunia. Hana geutueng Nabi Muhammad. Peue cit ka keuh akhirat mantong. Di donya kiban Nabi Muhammad seunang, seunang. Na hina, hana hina, bahkan mulia. Sampai uroe nyoe geutanyoe tapujoe Nabi Muhammad, nyang ban mulia Nabi Muhammad. Meunyoe geutanyoe meuninggai, singoh hana meutingat pih lé gob. Habéh nujoh, ka seuleusai tanyoe. Nyan ureueng nyang ingin akhirat, maka akan geujok akhirat. Oh, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman na donya, na akhirat. Artinya di donya geuh nyan seorang raja, ureueng kaya. Uroe akhirat juga seorang nabi dan ureueng mulia. Nyan pakon? Karena ilmu. Jadi na pernah geupeupiléh bak Nabi Sulaiman, "Wahai Sulaiman, piléh antara lhèe. Peue gala gata, gata galak dunia, gata galak kerajaan, ataupun gata galak ileumèe?" Nyan Nabi Sulaiman na pernah geupeupiléh lé Allah. Peue gata tapiléh ileumèe, tapiléh ilmu, peue tapiléh pangkat. Nabi Sulaiman han geupiléh laén, ilmu geupiléh, bah lôn piléh ileumèe mantong. Ha, bah lôn piléh ileumèe mantong. Karena Nabi Sulaiman geupiléh ileumèe, maka pangkat pih geujok lé Allah, harta pih geujok lé Allah. Ha, bahkan seorang raja geuh nyan, bahkan raja seluruh dunia. Jadi, lagèe geupeugah lé Imam Junaid meunoe, lagèe geupeugah lé Syekh Saman meunoe, soe nyang tem ilmu tasawuf, soe nyang tem beulajar ilmu meurumpok dunia dan akhirat. Bahkan geupeugah lé ureueng nyan musala nyoe, imiyup musala nyoe dunia. Diyup musala akhirat. Mudah that-that. Dan membukakan ia akan sajadahnya itu, barang siapa masuk tarekat kami padahal ia kehendak bersungguh-sungguh mengamalkan akan dia dengan ikhlas, maka jadi ia berkehendak kebaikan dunia, niscaya kami beri akan dia dunia. Dan barang siapa masuk menjalani tarekat itu, padahal berkehendak peukheun kebaikan akhirat, niscaya kami beri akan dia. Dan inilah makna kata Said Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili rahimahullahu taala. Soe nyang ingin donya, geujok lé ulama tasawuf. Soe ingin akhirat juga geujok. Jameun Abu Wahab Seulimeum, tadeungoe seujarah. Han geubi mita péng lé Teungku Abi nyoe, almarhum Teungku Abi di Masjid Raya. Maka Abu Wahab Seulimeum woe gampông seumeubeuet-seumeubeuet, han bi mita péng. Geuyue mita ileumèe, geuyue seubarkan ileumèe. Tapi bak geukira-kira meunyoe ka na aneuk teuh saboh, nyoe payah mita péng bacut. Makanya amanah gurèe han geubi. Akhé buet reuncana geuneuk jak u blang bacut. Ban geupeugah cangkôi, uroe phon geupeugah cangkôi untuk geujak u blang, keunong jaroe rab patah jaroe. Teuingat-ingat geuh, nyoe pati amanah gurèe lôn geuyue seumeubeuet, han geubi jak u blang.